अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfottún onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 4 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín military council e asé, ítara zulum goijjé dé, iínor babote Amerikar nizor parliament or mazé hás mocuwara soillé dé híin odda, Butidongottún Rohingya ókkolore Mog bagi anédde híinottún dhabol thiañ usól gorédde Rohingyar tabbe ókkolodda, ar ziín niki Rohingya ókkolor Arkanor bútore hálot asé iín, ar ziín niki duniyar oinno rasta ókkolor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Bormar military council asé, ítara anatín goronor baade ar tarár torfottún decór bútore ziín niki insáni hókkor maçi ókkol goijjé dé iín odda dórmor babote hás ejazot asé né nái, azadir sáte dórmore fuza gorí farer né no farer, iínor babote Amerikar ziín niki nizor parliament, yáni lower house hoó dé, ítarar torfottún Bormar NUG baade átiyar dujjé dé party ítarar ar kessú nomainda ókkol loiyóre alok goríyóre 3 tarík February 2025 or din online or through uggúa mocuwara goijjé ar tarattún boyan ókkol ó fúinne dé yíanoré dahá giyé. Zibá niki NUG torfottún yai president hísafe zimmadari adai gorédde Duwa Lashila zibá niki asé híte edda Republican or senator Todd Young hoó dé híte baade Democrat or upper house or senator Chris Van Hollen hoó dé ítara dunú zone online or through endilla hotábattára yó hoiyé. Ar hotábattára hoiyé dé héçe ziín Amerika asé ítara zaiyóre uiththé, ziín zai no fare hítara online ottún endilla hotábattára hoi lower house or mazé mocuwara goijjé. Amerikar hókumot odda ziín niki bidecór babote dórmor azadir zibá niki commissioner uggwá zibá Stephen Shanek buli hoi asé dé ibá yó uçíyóre hotábattára hoiyé, baade NUG r zibá foreign minister Zima Ong asé ibá yó NUG r torfottún hotá hoibar ejazot asé dé U Kyaw Zaw hoó dé íte edda NUG r bidec loi mili zuliyóre ham goríbar zibá niki zimmadar Doctor Sasa asé dé ítara yó uçíyóre hotábattára hoiyé. Ar hotábattára hoiyé dé héçe Christian dórmo ziín, Buddhist dórmo ar Musolman dórmo zedún niki asé ítarar zimmadar ókkol ó házir óiye. Fúañti fúañti Amnesty International or torfottún ziín niki zimmadar ókkol asé ítara yó házir ói Bormar military ye goijjé dé crime ókkol ziín niki asé iínor babote boyan ókkol diyé dé yíanoré dahá giyé. Héçe bútore Rohingya ttu uggwá zimmadar hísafe zibá Lucky Karim hoó dé fua íba, morottuwa ne mela fua hoi no fari, morottuwa endilla lage, kintu mela fua hoó dé fúna giyé, híba yó uiththé dé yíanoré dahá giyé, ar híba yó dui dinor bútore zaiyóre tinnúa añul dahá dé yíanoré yó dahá za. Ar ziín niki decór bútore war crime ókkol óiye, baade crime against humanity ziín niki óiye, iínor babote tará alok alok boyan ókkol loiyóre tarár bútore endilla muúntu faisala gora foribó dé iínor babote entezam gorédde yíanoré yó dahá za. Ar ziín niki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, ítarare sai saiyóre Mog bagiye decóttun háli goríbolla kucíc goré, thiañ loiyóre háli gorédde. Onorá só, ziín niki Arkanor Butidong town ottún endilla Mog bagiye fuaiza goríyóre Rohingya ókkolore oinno decót foóñsaibo buli hoiyóre endilla kanuni torika loiyóre trok garí loi endilla Bangladecór héçake far goráibolla aner, ar taráttun thiañ loiyóre aner. Baade ziín niki Héndilla anédde hítararé Malaysia foóñsaibo buli hoiyóre kessúre Butidongottún Puna Jueng ar ziín niki dalal ókkol asé, ítara ebbere nizamor sáñte Puna Juengor uziyó beca beci lizar, thiañ ólor ar Rohingya ókkolore Arkanottún sáfo gorédde yiánore dahás. Ehá Februarir 1 tarikká 3 tarik foijjonto 3 din ibár mari Butidongottún endilla dutkáde fualóti, cómola maiyafuain, beçain, beçiyain, gurafuain endilla 100 zon foijjonto Rohingya ziínore Mog bagiye trok loiyóre ekzonor fisé 15 lak thiañ dóre loiyóre endilla oinno decót mare fargaraibólla Mongdu mare trok gañri loiyóre aní ziyán niki Cáu lega asé, yíanot endilla thiba gañri loiyóre ainné, baade híyantún ziyán niki Manglaji asé, yíanor zibá Moloi buli hoi nam hoileyó betel óibo, Mosud buli hoiyóre zibá niki asé, ítara tommare gosái diyé, baade híti de tommare gosí loiyé, gosí loinor baade 100 zon hínottún ekzonor fisé 1 lak, 1 lak hítiyó kes loiyé manúic hínottún rakíbar dam hísabe. Yáni íter átot mare gosái loiyé, baade héndilla ziín niki Moloi Mosud asé, híte ziín dalal ókkol, hás gorí gañiththá ókkol asé, ítarar átot mare foóñsai diyé, foóñsai donor baade ziín niki gañiththá ókkol asé, ítara bot bára buli hoiyóre ekzonor fisé 6 lak thiañ dóre mager. Ar héndilla ziín niki manúic ókkol asé, ítara hoódde Mog bagi añáráre Bangladecót mare fargarai dibo buli hoi, héndilla ekzonor fisé 15 lak thiañ dóre loiyé, zeçé zaibo zouk, 15 lak thiañ dóre loiyé, beggín hossá ítarar átot mare en hoiyóre loiyé. Ehón zodi 15 lak thiañ ítar Mog bagi loiyé, baade 1 lak thiañ Mosud ke loiyé, ar tuáñra zodi 6 lak thiañ magó de, añára iín hottú diyum, tará de beggín hossá milaiyóre 15 lak thiañ mare ói zaibo, en hoiyóre ainné de añáráre eddúrot mare aní bazaille añára thiañ iín faiyum hoçé, en hoiyóre Rohingya ókkole sual gorédde, yíanor yó hóbor faa giyé. Baade héndilla 6 lak thiañ dóre zettót mare mager, ziín niki gañiththá ókkol asé, ítara héndilla gañiththá iye hoódde añáráre thiañ no dile añára nizai no faijjum, en hoiyóre gañiththá iye arekbar uitarare gosái donor zoriya ítara zai no fari bon ói giyé goi, kessú héndilla thiañ di faijjé de ítarare Bangladecór eçake sur gorí gañiththá ókkole fargaraiyé. Ar iínor hás goríyóre zimmadar hísabe héndilla ham goré Mongdu mare Mog bagir zimmadar ókkol só zonore héndilla dalali goríbolla Mongdu Butidong mare zimmadari diyé, ar hín loi uggwá thim banaiyé, thimore ziín niki Cáu lega mare farar OCMO zibá Azimulla asé, baade 2 nombor OCMO Ekramuddin asé, ítara dunúzon hás goríyóre zimmadari adai gorér. Baade zibá niki Moloi Mosud asé, íte baade Cobiulla, Hafez Ataur Rahman, baade Comin ziín niki asé, ítara yó ódode Rohingya ókkolore Arkanottún sáf goríbolla dalal hísabe ham gorér. Ar zibá niki Moloi Mosud hoó, íte hámica Mog bagir fúañti táke, farar mare no táke, ar farar mare ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarar uore beca beci zulum ottasari ókkol gorér hoódde, yíanor yó farattún kessú Rohingya ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara honó hosúri sára héndilla dóri dóriyóre lizonor zoriya beca beci Rohingya ókkol dhoore, hás gorí gura nojuwan fuain ziín asé, ítara oinno decót mare zaibóilla buliyóre kucíc gorér, ar híinore Mog bagiye thim argó banai diyé de, ítara faida tuliyóre héndilla Rohingya ókkolore oinno decót foóñsaibolla buliyóre thiañ ókkol mokoror goijjé, híba mutabek hítara loiyóre ódode fargarai der nizor farattún, ódode niyalaiyó der, baade ar kessúye thiañ loiyóre hítara oinno decót mari zaibolla ham gorér, ar kessúye héndilla dola goríyóre Bangladecót mariyó fargarai der, ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya ókkolore Arkanottún sáf goillé thiañ yó far, ar manúic ó sáf ói zargói, háf ó morer, laçí yó no báñger, e torika ibá loiyóre Rohingya ókkolore Arkanottún sáf gorér. Ar híinor mare Rohingyar tabbe ziín asé ar ziín niki dalal ókkol asé, ítarar torfóttun Rohingya koumore sáf goronor mare modot goré faren dilla yó ói zargói. Tará modot goillé gorók, Rohingya ókkol hótom óile ók, tará thiañ faile óiye, en hoiyé bafá loi Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér. Ar ziín niki Mongdu thounor mare hás goríyóre lis goijjíl de hítarare wafes Mongdu mare di no faribó buli hoiyóre Mog bagiye farailla ókkol loi mocowara goijjé de héçe hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Héndilla February 2 tarikké ziyán niki Mongdor uttore Rohingyar fara ókkol asé de, hínor zimmadar ókkol asé de, hítara loiyóre, Mog bagi loiyóre, uggúa mocowara goijjé, mocowara goijjé de héçe, zin Mog bagi ókkol asé, hítara hoódde añára aibó de zin niki thaimot mari, Ye Kuangar zin gór sára bari sára óigiyé de hítarar list ókkol dola goijjé, baade nizor górot mari wafes nizaiyum buli óiyore, héndilla hoilé yó arekbar February 3 tarikká, héndilla wafes no niza de yíanolla buliyóre zin niki gór sára bari sára óigiyé de ítarar kismot hondilla óibo, héen hoiyóre beca beci sinta gorér. Baade zin niki Mongdo townor bútore 1 lombor Ye Kuang, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor zin niki asé, ítara ehón górot mari wafes zaibar honó rasta nái buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Aró hoódde zin niki Khayanna Sidda fara asé, Monni fara asé de, héndilla fara hín, baade 4 mail zin niki asé hín, hítara wafes górot mari nizor farat zai faribó de, héndilla halot nái, hítara zai no faribólla, hítarare zaito no dibólla, Mog bagir uoror din zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun order diyé de híanolla buliyóre, tarare añára wafes nizor farat mari, nizor górot mari zaito di no farir. Héen hoi Mog bagir zimmadar zin Mongdor mari asé, ítarar torfóttun farar zimmadar ókkolore hoiyé hoódde yíanor yó zanai. Ar hítara hoódde zin Mongni fara asé, iín hás goríyore beca beci betela zaga, border area, baade zin niki Miyutuji asé, Ainda fara asé, iínoto héndilla Nakaka, Ngashili hísabe yíanoto beca beci mawalat ókkol asé. Ar héndilla zin niki Sidda fara asé, yíanoto beci mawalat ókkol óiye de hísabe di no faijjum. Asole moksod óilde zin niki economic hubs asé Mongdor, yani sodorir rasta Mongni fara, baade zin niki Keinchon Sipuai Zone asé, baade Sidda fara asé, iín beci townor bútore de hísabe ítarare zaibolla, goilto dibolla no sar. Kiyólla Moge Bangladecóttu zin niki Mog ókkol ainné ítarare wada diyé de, townor mari ekkán ekkán gór diyum, tuáñra zaga zomin diyum, baade sodori ókkol kúli diyum, en hoiyé de, hoiyé de íba wada fura goríbolla buliyóre, zin Rohingya ókkol asé ítara dhoilla bodhoilla bóñt der, baade ar mikkáttu rasta yó ar Bangladecóre dhake tarare bola zuri fargai dibolla. Ar endilla zin niki óice ókkol asé, ítarar torfóttun endilla beca beci zulum gorér Mog bagire muntu diyóre. Ehá, ódode ziyán niki Arkanor Minbiya town asé de, híyanor ziyán niki Lemma buli hoiyóre Rohingyar fara asé de, híyanor zibá niki óice asé, ítare endilla kúm mariyóre mari félaiye hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki óice asé Mong Thin Naing, 35 bosór, ítare February 1 tarikká házinna 7 baze farar mare endilla saá hádde tukunor mare oforiso manúic húdune aiyóre ítare kúm mariyóre hótom gorí félaiye. Ar héndilla farar maincé kessú beca beci kúci zahér gorér, kiyólla hoilé óice ite farailla ókkolore beca beci zulum goijjé de híyanolla buliyóre ítar torfóttun duk faiyé de héttu kessú manúic aiyóre tare héndilla mari félaiye de. Allaye ítare jahannamot zoldi foóñsai douk, en hoiyóre yó héndilla kessú ódode héçiyar Rohingya ókkole media ókkolore hoódde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín niki tabbe ókkol asé, hítarar háyat bicí deri no, kiyólla hoilé honó uggúa maincé zulum bec goródde óite gile bordac gorí no fari, hítare zulum háiye de héçe bútottún ezzon uçíyore hámoka duniyattún hótom gorí féle de hísafe, zen tará tabbe asó, tabbe gorór, koumore aijja moka faiyó zulum gorór, hítara beca diya báfi saiba buli acá gorí. Ehá, zibá niki ehón duniyar uggúa economics larái uggúa soledde, íba ammare geopolitical game uggúa soledde, ére Cina party uggúa eddikka, America party ziín asé, ítara uggúa eddikka, ére bútore zibá niki ehón duniya ammare bicí zuro zuro sáte soledde, zibá niki artificial intelligence, AI hoóde ibáre bicí zuro zuro sáte estemal gorér, kiyólla hoilé artificial intelligence hoilé maincór ek dhoilla, maincé zendilla ham goré endilla goré, kintu mecínor manúic, ar híba artificial intelligence óile YouTube buli hoó, ibáye endilla maincé ekkán gorí fare de hamoré híte no ziraiyóre doccán gorí fare ek saator bútore. 3 gónta gorá fore de ham okká dara híte 5 minitor mare gorí fare de hísabe, endilla ehón ziín niki digital world or mare ziín Open AI zibá niki asé, ibáre muúmikká bicí barai zar, ar zibá Amerikar hókumotor bútore tágiyore zibá Amerikar kompani asé, OpenAI, ChatGPT, en hoiyóre héçe uttú uggúa niyalaiyé, baade híbaró muntu rakíyore Cinaiye uggúa niyalaiyé de zibá niki DeepSeek buli hoiyóre, ibáye ChatGPT miliyon miliyon thiañ ókkol hósta goríyore banaiyé de híbaré, bos bana aitta gorí thiañ hósta goríyore DeepSeek zibá asé, ibáre banai faijjé buli hoi Cinar torfóttun elan gorónor zoriya, endilla tarár bútore fozzat ókkol ódde héçe. Ziyán niki Taiwan buli hoiyóre dec asé Cinar dháke, yiánor mare hókumotor de niki ofis ókkol asé, eçé DeepSeek zibá niki artificial intelligence, AI asé, inor torikare estemal nogoríbolla, application software ibáre estemal nogoríbolla buliyóre yó hókumotor torfóttun order diyé, aró endilla cúrur mare tará hoóilde ibáre agottún estemal nogorón sa hótara barit fare, engoi mana goijjíl, ehón sáf gorí ruki de félai. Dimokresir torika loiyóre hókumot gorédde ziyán niki Taiwan asé, yiánoré Cinaiye hoódde yián añárar átor nise, yián ódde Cinar dec, yiánolla buliyóre añárar torfóttun yiánor kobza goríyum buli hoiyóre Cinaiye larái loi, siyasi torika loiyóre, beca beci dhoilla bodhoilla torika loiyóre, endilla domki ókkol dedde, yiánolla ziín Cinar teknoloji ókkol asé, iínoré estemal goríle aró hótara óit fare, en hoiyé. Baade Taiwanor ziín niki pablik ókkol asé, hókumot ókkol asé, itarar information ókkol DeepSeek or through Cinar hókumote faibo de, yiánolla buliyóre ruki diya giyé buli hoi, zibá niki Prime Minister Su Jong-tai hoóde itar torfóttun elan goijjé. Ar DeepSeek or zibá niki information collect gora asé, iínoré endilla Cinaiye furafur gorí faibo de, yiánolla añárar torfóttun ruka giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla DeepSeek zibá asé, ibáre DeepSeek estemal goríbo de hítarar information ókkol hín kummani híbaye hoçé der, hoçé zar. Inor babote Doin Koriya, France, Italy, Ireland baade oinno dec ókkol mili zuliyóre kummani híbare saik gorédde yiánor yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muntu saito mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.